عليم، عالم الغيب والشهادة، رفع شأن العلماء وطلبة العلم فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أحمده على نعمائه وأشكره على آلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الله الواحد الأحد الفرد الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى والتمسوا من الأعمال ما يحب ويرضى. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن خيرية الإنسان وسعادته في هذه الدنيا وفي الآخرة تتوقف على فهمه لهذا الدين. خيرية الإنسان وسعادته في الدارين تتوقف على فهمه لهذا الدين. فقد روى الإمامان البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما أنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم فقهنا في ديننا، اللهم فقهنا في ديننا، اللهم فقهنا في ديننا. ومعنى يفقهه في دينه أن يوفقه لمعرفة أحكام الشريعة، وأن يوفقه لفهم معاني الأمر والنهي والعمل على مقتضاه، وأن يورثه هذا العلم حب الله وخشيته وتقواه ومراقبته في السر والعلانية. فيا أخي ويا أختي، يجب علينا جميعا أن نجد وأن نبذل قصارى جهدنا لطلب العلم الشرعي ولفهم هذا الدين. فمن فهم هذا الدين فإن هذا الفهم دليل أن الله يحبه، وأن الله يريد له الخير، وأن الجهل بهذا الدين وعدم معرفة أحكام هذا الدين دليل على أن الله لا يحب هذا العبد ولا يريد له الخير. قال علي ابن أبي طالب رضي الله عنه: الناس ثلاثة، فعالم رباني ومتعلم على سبيل نجاة، وهمج رعاع أتباع كل نائك، يميلون مع كل ريح، لم يستجيئوا بنور العلم ولم يلجأوا إلى ركن وثيق. وفقنا الله جميعا لطلب العلم ولتفهمه. الحمد لله. D pẽgda Wẽnnaam, pẽgd sẽn pidi, pẽgd sẽn manege, pẽgd sẽn yalme, tɩ yaa Wẽnnaam la pẽgr naaba. Wẽnnaam yaa minim soaba, Wẽnnaam mi sẽn solge, a mi sẽn vẽnege. Wẽnnaam yaa soab ninga a zẽka daraja la a waooge neb nins b sẽn bao dĩinã bãngre. Ned sã n bao dĩinã bãngre, Wẽnnaam waooga a soaba. N naag liimã n waoor sẽn be ne a soaba. D pʋʋsda Wẽnnaam barka, d soeesda lame, d waoogda lame, d zɩsgda lame ne Wẽnnaam neemã sẽn yaa yalengo tõnd zugu, la Wẽnnaam segl sõngo n ka saabo tõndã yemsã zugu. D manda kaset tɩ Wẽnnaam yaa yembre, lagm n tar ka ne Wẽnnaam ye. Wẽnnaam yaa soab ninga a tara bũmba fãa gil tɩ a pe tõogo, bũmba be n komsd Wẽnnaam ye. Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnnaam yaa toore, Wẽnnaam yaa soab ning sẽn pidi a yʋya pʋgẽ, a sɩfa rãmb pʋgẽ, a tʋʋmã fãa gil pʋgẽ. Wẽnnaam yaa soab ninga tɩ bõn-namsã fãa gil tikda Wẽnnaam b moraad rãmb pʋgẽ. Wẽnnaam seka a menga, a pa tar ba n tar tʋlsem ne, a pa tar biiga n tar tʋlsem ne. Wẽnnaam seka a menga tɩ wõneg n taare, gees n taar pa be Wẽnnaam ne bõn-namsã sok ye. La d le maan kaseto tɩ tõnd taoor soaba, tõnd zu-soaba, tõnd karsaamba yʋʋr sẽn boond tɩ Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, t'a yaa Wẽnnaam nabiyaamã, yaa Wẽnnaam tẽ-tʋʋma, yaa Wẽnnaam nin-nonga, yaa Wẽnnaam nin-tũusdga. Wẽnnaam tʋma lame ne kãndgre la vẽenem. Wẽnnaam tʋma lame ne dĩin sẽn yaa sɩda, t'a wa ne sɩd kãngã t'a yãmbg dũni gilli, baa tɩ sã n pa ta lagm n tar dãmb yam. Wãnde fãa loogr poorẽ, yaa yãmba wẽn yem sõmse, ad d sagenda taaba ne wẽn-zoɛɛga. Zoe Wẽnde, saki Wẽnnaam saglsã, ned fãa tʋʋma b sẽn tõog tɛka. Saki Wẽnnaam sẽn gɩdgã, ned fãa tek n bas gilli. La y tʋm tʋʋm ninsba Wẽnnaam yarg sẽn be a pʋgẽ. La y zãeg mense ne Wẽnnaam gẽeg sẽn wa n tʋg n be zĩig la ninga. Ad zẽkr naab yeelame: yaa yãmba mumin dãmba, yaa yãmba sɩd kõtba n sak n deeg b tɩ Wẽnnaam beeme, Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnnaam la bãmb sob n tũudga, yaa yãmba nin-kãensã rãmba, zoe Wẽnnaam hakɩɩg zoɛɛga. Ay, zoe Wẽnnaam hakɩɩg zoɛɛga. Ned fãa nidg pãng n tʋg n ta, yẽ me pãn tõog tek wẽn-zoɛɛg pʋgẽ. La ned fãa nadg pãnga tɩ kũunda wa tʋg n ta rãndame t'a yaa ned sẽn yaa lislaamã n dɩk a meng n kõ Wẽnnaam. Wẽna kɩ tɩ d yẽ wẽn-zoatba, la Wẽnna baasd ne limoogõ, la Wẽnna maneg tʋʋmã n kõto. Yaa yãmb wẽn yem sõmse, bãng tɩ sɩd la hakɩɩg pʋgẽ, ãdem-biig manegre, ãdem-biig zu-noogo dũnika la alkiyaoomã yaa n na n fasem Wẽnnaam dĩinã. Ãdem-biiga a yella manegre, a sẽn na n yɩ sõma, a sẽn na n paam zu-noogo, a sẽn na n paam laafɩ dũni-kãngã pʋgẽ la alkiyaoom daare, a zaa ne sẽn na n fasem Wẽnnaam dĩinã. Ned sã n fasem Wẽnnaam dĩinã, a yel maneg dũni la alkiyaoomã. Ned sã n pa fasem Wẽnnaam dĩinã, a yel kõn maneg dũni ka pa sʋkd alkiyaoom daare. Kaset sẽn bɩ a pʋgẽ yaa hadis sẽn manege n be Bukhari la Muslim pʋgẽ, wẽnd tɩ Wẽnd tɩ tʋm yeelame sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tɩ ned la ninga Wẽnnaam sẽn tʋlla soab ne neere n data soab ne sõmnem, a maanda la segl sõngo t'a fasem Wẽnnaam dĩinã. Dãn nabiyaamã goamda woto alayhi salatu wassalam tɩ Wẽnnaam sã n tʋl neer ne a yamba, Wẽnd sã n data yamba ne segl sõngo, Wẽnd sã n dat n manega yamba yell dũnika la alkiyoomã, a sã n dat n kõ a yamba laafɩ, yaa t'a na n pak sor n kõ a na n maana la segl sõngo t'a fasem Wẽnnaam dĩinã. Wẽnd ket tɩ d fasma dĩinã, Wẽnd ket tɩ d fasma dĩinã, Wẽnd ket tɩ d fasma dĩinã. Wẽnnaam dĩinã fasengã maaname a yaa tɩ Wẽnnaam na n loms n kõ yamba, Wẽnnaam na n paka sor n kõ yambã t'a fasem Wẽnnaam dĩinã pʋʋr kõbg toor toor toore. Wala sẽn rɩ sã n bʋ, woto yaa halale, woto yaa harame, woto sakdame, woto gɩdgdame, ned fasemda rẽnda. Min tɩ yãwẽnda yaa halale t'a nafda meng ne halal, min tɩ yãwẽnda yaa harame t'a laka meng n zãag harama. A Wẽnnaam segl sõngã tagms la woto. A yẽ vɩɩmã pʋgẽ, a miime yaa dĩin yelle, yaa vɩɩm yelle, yaa zogd yelle, Wẽnnaam tara bʋʋdo. D ãdem-biig rãmbga fãa gilli Wẽnnaam bʋʋd n be beene. Ɩma t'a bʋʋm tɩ yaa tɩlɛ tɩ fiik n tʋme, ɩma t'a bʋʋm n gɩdg tɩ yaa hara zãag f menga, ɩma t'a bʋʋm n kõ sor n maan nonglem tɩ f sã n dat b f maane, sã n dat b f base, ɩma t'a bʋʋm n kisgi, f sã n base yaa sõma, la f sã n maan bũmb ka f zug ye. N maan t'a sĩndame n base yetɩ sã n tar tʋlsem bos maane, sã n pa tar tʋlsem bos base. Rẽnd vɩɩmã fãa gil kɛp yaa woto. Yaa fo dĩinã yelle, yaa fo vɩɩmã yelle, yaa loɛɛg yelle, yaa tũudem yelle, yaa tʋmd n taar yelle, yaa zogd yelle na n mikame tɩ Wẽnnaam bʋʋd bee beene. Rãnd bũmb ka tɩ Wẽnnaam bʋʋd ka beene ye. Rẽnd fo fasem Wẽnnaam bʋʋdã kõbg toor-toore sẽn kɩdg la sẽn sakdã yaa Wẽnnaam sẽn tʋl foo ne neer la wotone. A maana wã yɛsa yaa Wẽnnaam sẽn na n maan fo segl sõngo tɩ fo fasem Wẽnnaam saglsã n sakd n tũudi la f leb n fasem Wẽnnaam sẽn kɩdgã n tekd n basdẽ. Fo sẽn na n fasme a tʋʋm kãnga Wẽnnaam saglga lame tɩ fo yiki nin-didg pãnga la a wɩk n menga n tʋm sẽn põn tõog tɛka sãn pa fo sẽn wa pa tõe n soab bala la fo leb n fasem yɛsa a tɩ tʋʋm kãngã zog kãngã Wẽnnaam kɩdga lame tɩ fo lak f meng gill n basa. Da ned alhaal sã n yaa woto yaa tɩ tagsmã sõng n be ne soaba, tagsmã sõng n be ne soaba. Rẽnd Wẽnd sẽn tʋl yaam ne neere yaa sẽn na n fasem Wẽnnaam dĩinã la a leb n tʋmdẽ ne sẽn fasmã soaba. Ay a tara bãngre la a tʋmda ne bãngr ninga sẽn tara. Bala sã n fasme la a pa tʋmd ne yẽ pa segl sõngo, bala yẽ yaa segl beedo. Bd fosẽng ninga sẽn tarã fosẽngã na n yɩ dalil n dʋʋga soaba. Rã n kɩt mosã pa tar bãngrã bal la yelle, pa m fasmẽ bal la yelle, ã m tall bãngrã n fasmã n yik n tʋm wa sẽn saglg tʋ la ninga. Alhaala sã n yaa woto Wẽnnaam tʋlla yãmba ne neere. Leb yaa woto bala yaa t'a la yɩ fosẽng la ninga la tũudum la ninga la sakr la ning sẽn na n peeg yambã n kẽng wẽn-zoɛɛg zĩigẽ. Yaa fo sẽn na n tall fosẽngã ne Wẽnnaam dĩinã, fo sẽn na n tall bãngre, bãngr ning sẽn na n yɩlg fo sũurã, bãngr ning sẽn na n maneg fo zogdã tɩ fo lebg wẽn-zoata n yɛɛsd Wẽnnaam n gũusd Wẽnnaam la fo leb n nong Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sẽn nonge fo nongame, Wẽnnaam sẽn kisi fo kisame. Dẽn rɩk f meng n kõ Wẽnnaam zãng-zãnga n nonga n yɛɛsda n bobl f meng ne rɩk f tẽebã fãa gil kɛp n kõa. Yam ning alhaal sẽn yaa woto bɩ a nooga sũuri ad Wẽnnaam tʋlla neere ne nin-kãngã soaba. La a maan yam ning alhaal sẽn wa n tɩ yaa lebend mosã. Bala hadiisã maana wã tara maana a yiib wã. A pipi maana wã Wẽnnaam sã n data yam ne neere a segenda la segl sõngã t'a fasem Wẽnnaam dĩinã wa. Rẽnd maana kãngã lebenda la a yiib n soabo. Wẽnd sã n pa tʋlla yam ne neere, a sã n pa rata yam ne laafɩ, a sã n pa rata yam ne manegre, a pa lomsd sor n kõ t'a bao dĩinã n na n fasme. Bɩ ned fãa ninga yam n yel-kãnga fo sã n wa ne f menga tɩ fo yaa ned sẽn nong Wẽnnaam dĩinã n nong bãngre n kelgdẽ la f baoodẽ la f tʋmd ne bʋs noog sũuri tɩ Wẽnd sã n sake Wẽnnaam tʋlla foo ne neere. La sã n wa yaa lebende tɩ fo tara kʋɩng ne bãngr baoobo n pa nong bãngrã ye tɩ yaa kʋɩngo, yaa yĩn-kĩiri, yaa sek n menga, yaa waoog n menga, yaa toa ka ye a bʋs maan gũusg zĩ-kãnga, maan gũusg zĩ-kãnga. Bala yam sã n wa sɛka menga, yam sã n wa waooga menga, yam sã n wa maan kʋɩngo, yam sã n wa maan toa kae n pa kelgd waazʋ rãmba, n pa baood bãngre, pa baood na n fasem Wẽnnaam dĩinã, bɩ yam kãngã tar rabeem wʋsgo. A yaɩse tɩ pa gũusi a na kẽndga pa sõnga ye. Wẽnd pa tʋlla ne neere, Wẽnd pa rata ne manegre, Wẽnna manegd fãa gilli. La d bãng tɩ d sã n gom bãngrã baoob goame, bãngr ning fo sẽn na n bao tɩ y segl sõng ne fãa, d bãng tɩ bãngrã baoodẽ ne yɛla yiibu. A pipi soabã yaa waazʋ rãmb kelgre, t'a yiib n soabã yaa dĩinã tʋʋma tũudmã yɛla zãmsgo. Da lislaam sõm n tigsa bãmba b yiibã. Bala waazʋ kelgr nengẽ yaa tɩ waazʋ yaa gom nins b sẽn tɩp d sũuri. D rã n yẽ tɩ waazʋ ay gom sẽn yaa Wẽnnaam goama, yaa nabiyaamã goama, yaa reng tao lislaam nin-sõmsã goama, tɩ yaa gom sẽn pirsd fo ne tʋm sõms tʋmbo, la goam sẽn zãagd fo ne tʋm kiti la tʋm nins b sẽn gɩdge. Yaa gom sẽn tɩp d sũuri, kẽesd fo wẽn-zoɛɛga, Wẽnnaam nonglem, n kẽesd fo sugri, kẽesd fo yõk n menga, kẽesd fo sik n menga. Yaa gom sẽn pekd sũurã n yiisd lagm n taare la waoog n menga la sek n menga. D kɩta mosã ãd n bɩ sũur pa tõe n paam laafɩ sã n pa kelgda waazʋ rãmba. Waazʋ rãmb nins b sẽn na n pek sũurã n yɩlga n yiis rẽgda. Waazʋ rãmb ning sẽn na n tabend yɩɩdlem sũ-kãngã zugu t'a yiib n soaba mosã yaa dĩinã tʋʋmã zãmsg mosã. Ay fo sẽn na n zĩnd karsam taoore t'a maan fo formation n wilg fo. Koom yõgda wãn wãn to-to, zẽkda wãn wãn to-to, tɛɛmã wẽeda wãn wãn to-to, gẽna koom sora wãn wãn to, maanda wãn wãn to-to. Pag me sã n wa bɩ a pekr zugu wala bɩ a rogem zĩim zug, yaa bõe bʋʋd n be beene. Pʋʋsgã sãn na n pʋʋse, pʋʋsda wãn wãn to-to. Zakã sãn na n yãke, yãkda wãn wãn to-to. Noor sã n na n loe, yaa bõe n bɩ a pʋgẽ, yaa bõe n gɩdge, yaa bõe n sãamde. Yim sã n na n dɩke, maanda wãn wãn to-to. Tɩ b sã n na n maan zikr n tẽegr Wẽnnaam yʋʋrã, zikr dãmbã maanda wãn wãna, a sõora yaa wãna, yaa zĩ-bʋg la maanda. Alqur'an meng sã n na n karme, karemda wãn wãn to-to. Rẽnd yaa tɩle ne lislaam fãa n dat n fasem Wẽnnaam dĩinã, n dat n paam segl sõngẽ bɩ a tuk soaya yiib woto. Wa zu-rãmb kelgr soaya la dĩinã tʋʋmã zãmsg soaya. Ned sã n gãda yembrã n basa to na n yɩ zang ne soaba, wala ned sã n kelgr wa zu-rãmba la a pa zãms dĩinã tʋʋma, yaa boogr ne soaba. Bal yaa ned sẽn na n belga menga, a belgda meng tɩ bõe, bara na n kelga waazu walla a na n kelga waazu tɩ be tɩ ned sã n na n zãma n pʋʋse, a paamda yel-sõm 16. T'a maneg n nooga sũuri n pa zãms pʋʋsg ye, n pa me pʋʋsga yɛl ye, n tʋg sẽn lima n poorẽ n vũud n lʋt la vũud n yɩkdẽ, pa mi alham karengo, pa mi rʋkʋ n maan to-to, pa mi yet rʋkʋ pʋgẽ ye, n nooga sũur bal kɔa. Tɩ be tɩ nabiyaamã yeelame sãn na n zãma n pʋʋse, f tar yel-sõm 16. Nabiyaamã gomda ya sɩdɔ la ya fo sẽn na n deng mi pʋʋsgã nanamdɔ, ya pʋʋsgã sẽn na n maneg nanamdɔ yãmb pa ne. Wala ned sẽn na n wʋme tɩ nabiyaamã yeelame, alayhi salatu wasalam, tɩ ned sã n loe ramadaane ne liimoongõ la tẽ-sõngõ, a zunub rãmb yaafdame sẽn deng taoor fãa gilli. Tɩ yẽ me nooga sũuri kẽesa meng no-loeer pʋgẽ la yaool n pa mi no-loeerã yaa wãn wãn to-to, yaa bõe n manegda, yaa bõe n sãamda. Ned kẽna no-loeer pʋgẽ n fao n tʋm sẽn sãam no-loeere n bas n noogda sũur kɔa. Rẽnd ned sẽn sẽka meng ne wa zu-rãmb kelgre n pa zĩnd karsaam taoor n zãms dĩinã tʋʋmã wala formation wɛɛngẽ, yaa ned sẽn belgda menga. Ned sẽn belgda menga n yɩlga menga n sãmd yel-sõm bɛlbɛl nins b sẽn sõta, yẽ paamda lame zika yaool n pa paamda ye. Sãn kẽn kote tɩ wame yaa woto, ned me sã n zãms dĩinã tʋʋma wala formation rãmba, a zãmsa alquran karengo, zãms zikr dãmbã, zãms koom yõgbo, zãms tɛɛmã wã tɩ tãagã baasgo, la a pa kelgra waazo rãmb ye, nin-kãngã soab na n lebga munafɩɩka. A na lebga munafɩɩk tɩ bõe, a tara tʋʋmda bãngr wɛ, a mi tʋʋmda, a mi fiksu kɔa, mi sẽn sakd la sẽn pa sakde, la a pa tar wẽn-zoɛɛga, a pa tar yɛm leoog, a pa tar nonglem na n yik n tʋm ye. A leb n mi tʋʋm yookame la a mi zunuubã, la a pa tar wẽn-zoɛɛg ning na tus n zãag zunuubã tʋʋm ye. A pa tar wẽn-zoɛɛg ning sẽn na n yɩ gõngo n zãag ne wẽn-kɩɩsg kɔa. Yãmb pa ne zĩ-kãngã rẽnd n zãmsda dĩinã yɛla wa figsu la formation rãmba, n pa kelgr waazo rãmba, a yɛla baasda ne munafɩgdg. Rẽ tõog n paam tɩlgr mosã, ya fo sẽn na n zãag yɛla yiibã. Waazo rãmb kelgre tɩ tɩ bɩd f sũure. Rẽ leoogr poorẽ dĩinã tʋʋmã zãmsgo tɩ f tʋmd n tɩ zemsdẽ t'a Wẽnna maan ned fãa gilla segl sõngo. A sẽn na mi yeelame Wẽnnaam yɛrd bɩ a yĩnga tɩ nebã yaa kõbga tãabo. Yẽnna ka men ges nebã dũniyã tẽngãngã zugu tɩ nebã yaa kõbga tãabo. A pipi kõbgo yaa ned sẽn yaa bãngda n tʋmd ne a bãngre. Ned sẽn zoe n bao bãngre, n mi alqur'ana, n mi hadis rãmba, n mi dĩinã bʋʋd kõbg toor-toore, t'a yik n tʋmd ne a bãngrã, yẽ yaa alimun rabbani. Kõbga yiib soaba yaa ned la ninga sẽn yaa bãng baooda, a yẽ yaa karen-biiga, yẽ pʋgda karsaambã, yẽ pʋgda bãngdã n baood vẽenem, la yẽ me bee tɩlgra sor zugu. A pa ta karsaambã zĩig n yaa sɩda, la a rɩka karsaambã sore n pʋgd karsaamba. La kõbga tãab n soaba yaa neba sẽn ya wala we-rũmsi, bãmb pa karsaam dãmba, bãmb neb n pa karen-biisi, bãmb seka b meng wotone bala. Bãmb yaa neb ninsba baoog sẽn fʋʋg zĩig ning fãa, bãmb na n tɩ saka boolgã. Sɩb sẽn fug n tɛɛ zĩig ninga, bãmb na n zoe pʋgã. Bala bãmb pa paam Wẽnnaam dĩinã nuurã wã n wilg b meng ye. Pa paam dĩinã nuurã n wilg b meng ye. B leb n pa paam pilier sẽn yaa kɛgemde n na n teeg n gãd ye. Rẽnd bãmb yaa vɩʋʋgo. Bala n tʋlg yaa bãngdã, yẽ tara Wẽnnaam nuurã wa. Karen-biig me yẽ me tika karsaam wa. La n kɩta mosã tɩ nebã yaa kõbga tãab wotone. La sokra mosã ned fãa mi a meng wa. Sok f mengã n gese kõbga tãabã fo bee yɛɛme. Mõrã yẽ pʋyɛm la yaa bãngda, yaa karen-biiga, yaa vɩʋʋgo. Ned fãa veesa menga n ges mosã fo bee zɩbgo. Fo yaa bãngd la ning sẽn zoe n tar bãngre n tʋmd ne a bãngrã n tar vẽenem n tʋm ne basem yam bɩ bʋ fe yaa karen-biig la ninga n sik a meng n pʋgr karen-saam-dãmbã n kɛld n la a maan formation rãmb bɩ bʋ fe ned ning sẽn sɛk a menga fo n pa bãngda, fo n pa bãng baooda. Ned fãa wɩka menga n yɩ bãngda. Yẽ sã wa ya toogo pa paoode f yɩ bãng baoode ra yɩ tãab n soab tɩ halka paam fe. Wãna maan ned fãa gilla segl sõngo. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على عبدك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أخي المسلم وأخي المسلم وأختي المسلمة، اعلموا أن طلب العلم ونشره بحاجة إلى دعم أفراد المجتمع. طلب العلم هذا ونشره بين الناس بحاجة إلى دعم علمي ومعنوي ومادي من أفراد المجتمع، فلا بد أن يتعاونوا وأن يتكاتفوا. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وإن من أبر البر الذي ينبغي أن نتعاون فيه وأن نتكاتف عليه وأن يساعد بعضنا بعضا فيه لطلب العلم. طلب العلم ونشره من أكبر وأوسع أبواب التعاون على البر والتقوى. لذا ينبغي أن يكون حالنا يكون من بيننا من يتفرغ للعلم طلبا ودراسة ونشرا، ويكون من بيننا من يتكفلون هؤلاء ويقومون برعايتهم ودعمهم ومساندتهم. وعلى ذلك فإنني من على هذا المنبر أدعو المحسنين الذين من الله عليهم بما ووفقهم بالعمل الخيري أن يضيفوا وأن يبذلوا مزيدا من الجهد، أن يكثفوا من جهودهم في مساندة العلماء وطلبة العلم ورعايتهم وكفالتهم. فإن من عاون طالب علم أو عاون عالما فإن له مثل أجره دون أن ينقص من أجره شيئا. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدال على الخير كفاعله. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا. ويقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وفقنا الله جميعا لما يحبه ويرضى. الحمد لله. إذا كان وينام تي وينام ليت مصبا. Yaa Wẽnnaam la segl sõng soaba. D maanda kaset tɩ Wẽnnaam yaa yembre, la m tar ka ne Wẽnd ye, la d le maan kaset t'a Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam t'a yaa Wẽnnaam yamba, yaa Wẽnnaam tɩ tʋʋma. Tɩ d kot Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgre, la yolsg la barka kõta nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yaa yãmba lislaam zãma, zoe Wẽnde la ya gũus Wẽnnaam tʋdsã, la ya gũus Wẽnnaam lalwa rãmba. Ad zẽkr naab yeelame: yaa yãmba mumin dãmba, zoe Wẽnde la rɩk mensã n tʋg n lagme sɩd rãmba. Wẽna kõd wẽn zoɛɛga, Wẽnd yik tɩ sɩd rãmba. Bala yam sã n tar wẽn zoɛɛga la a leb n yaa sɩd soab ne Wẽnnaam, wẽn zoɛɛga ne sɩdã na n manega vɩɩmã dũni kaame, wẽn zoɛɛga ne sɩdã na n peegla me n kẽng arzẽna. La Wẽna manegd yɛla dũni kaane, la Wẽna peegd n kẽngã arzẽna. D bãng tɩ bãngr baoogo la bãngrã sãeegre a tara tʋlsem sẽn yaa kãsenga ne zamaanã kom fãa gill sẽn na n naage n sõng bãngdbã la bãng baoodba. Ay bãngrã yellã d sẽn na n baooda, n fasma la d sãeegda, maan waazo rãmba, maan karen-biis formation rãmba, tɩ dĩinã paam n yalgã. Ad tʋʋm kãngã a rata sõngre, a rata teegre sẽn na n yɩ zamaanã kom fãa gill nengẽ. Dẽn a pa nin-yɛng tʋʋmde, yaa zãma tʋʋmde. Hõ nin-yɛng sã n na n yik ne a pa na n dʋk bãane pa na t'a zĩig ning sẽn sõmba n ta wa ye. La zãma sãn yik n naag taaba, n na n sõng taaba, n na n teel taaba, a kẽngda taoore. Yaa rẽn so tɩ Wẽnnaam sagla tõnd alqurãnã pʋgẽ yeele: naag y taaba, n sõng y taaba manegr pʋgẽ la wẽn zoɛɛg pʋgẽ. Dẽn tʋʋm wo tʋʋm sẽn yaa manegr yelle, n manegd yãmb dĩinã la manegd yãmb vɩɩmã, naag y taab n tʋm yã. Tʋʋm wo tʋʋm wẽn zoɛɛg sẽn be beene, bɩ naag y taab n tʋm tʋʋm kãnga. Tɩ tõnd me sã n ges mosã, tʋʋm sẽn tog n yɩɩd ne sõmnem la a yɩɩd ne wẽn zoɛɛga, tõnd sẽn sõm n fo kalle n naag taaba gã taab bagdo n kẽ pʋgẽ sõma, yaa bãngrã tʋʋma. D sã n vɩs tʋʋm kõbg toor-toor n na n gese, tʋʋm sẽn tog n yɩɩd ne manegre la a yɩɩd ne wẽn zoɛɛga, yaa bãngrã yella, yaa bãngrã baoobã, yaa bãngrã sãeegrã. Rẽnd tõnd sõmba n naaga taaba n sõm taab ne bãngrã yella, a baoogo la a sãeegre, tɩ zĩnd tõnd pʋgẽ neba na n tolg n welg b wakat tɩ yaa bãngrã yell n pak bãmba, tɩ b baood bãngrã la b karemdẽ la b veesdẽ la b rɩkd n taasdẽ la b rɩkd n sãeegdẽ. Zĩig pʋgẽ me neba taab me sõmba yi tõnd sʋka, bãmb pa bãng baoodb ye, la bãmb tɩɩnda bãng baoodba. Bãmb n na n yik ne b arzɛka la b yãoog pãnga la b naam la b tõkr kobg toor-toore n dɩk pãn-kãngã mosã n tɩɩg bãng baoodã. Bala bãng baoodã ne yẽ rɩka wakatã fãa gill n kẽes bãngrã pʋgẽ. A pa tõe n pʋɩ wakatã n na n baooda dũni muraade la a le bao bãngrã ye. Rẽnd sasa kãnga sẽn dɩka wakatã gill n kõ bãngrã mosã, a rata ned sẽn na n tɛɛla wa. A sã n pa yẽ teelgame, a pa na n tʋg n kõ bãngrã a hakẽ wa ye. Dẽnd sasa kãngã yaa tɩlɛ tɩ neb ye kõbg toɛ-toɛ wotone, kõbg sẽn na n bao bãngre, kõbg sẽn na n teel bãng baoodba. Yaa rẽn so mosã tɩ mimbar kãngã zugu tõnd moonda d boolgo n boo Wẽnd sẽn kõb rãmb tõogo, tɩ b yaa maan ne dãmba, tɩ b yaa nimbãan-zoatba, tɩ b yaa dĩinã nongdbã. Tõnd boonda nin-kãense rãmba tɩ b vilg n ges bãngdbã la b vilg n ges bãng baoodba, b ges dĩinã taasdbã la b ges bãng baoodbã, karen-biisã sẽn baooda la b vɛɛsda n tʋmda tʋʋma. Rẽ naag-ba n sõng-ba sõngr kõbg toor-toore a wa n tɩ ya ning ning fãa na yɩlla tɩ yẽ me paam basem yam t'a yam gãande. Hõ a yam gãande, a tagsg wɛɛngẽ, a yõor wɛɛngẽ, a yĩngãng wɛɛngẽ, t'a paam bao bãngrã ne laafɩ n fasmã sõma yik n dɩka n tʋmdẽ la rɩka n nafd nebã taabã. Ad yãmb sẽn ne tẽnsã taabã sẽn yɩ tõnd ne bãngrã, yaa tʋʋm kãensã sẽn be beene wã yĩnga. Y sã n ges laabã rãmbã zamaanã, yaa n dĩinã tara pãng beene wa, dĩinã bãngdbã b tara pãng sõma sẽn loog yaa woto, rũndã me ket tɩ yaa wotone. Yaa bõe yĩngẽ? Yaa tɩ bãngda yaa mõra yaa karen-biigã rɩka wakatã fãa gill n kẽes karengã pʋgẽ. A sã n pa maan woto me, a pa na n tõoge. Bara bãngrã yɛla yaa wʋsg wa. Fo ratame n fasem dĩinã t'a Qur'ane, t'a hadise, t'a fikhu, t'a aqida, la zẽng sẽn pa rẽnda, la f na n leb n fasem la ra bũmda menga, t'a nasb rãmba, t'a sorf, d zẽng sẽn pa rẽnda. La dũniyã bãngr menga rẽnd ba fo yõora t'a yʋʋm koabga, a pa segdẽ wã fo n yil karem mengo. Rẽnd sasa kãngã sãn ba fo tolg n welg f menga fasi tɩ bãngr bal la fo baooda sãn vẽ beoogã yaa karengo, yaa yɩ n tog n pʋʋse yik n dɩ bala tʋʋma to ba be kɔ. Yẽ la bãngrã tõe n zulg sõma tʋʋm kãngã sã wa tʋmdẽ me sã n pa neb n be kɩrenga n na n tɛɛnde, n na n sõngde, pa tõe n tʋm ye. Ad moẽ bala karen-biisã sã n na n tõnd n wẽneg tõnd raasẽ wã, wẽneg tõnd koob zĩisi, wẽneg tõnd tʋʋm noya zĩisi, ad bãngrã na n yeeba zĩ-kãngã. Bãngrã na n yeebame, bãngrã pa ra n paam pãn-kɔ la d bãnge ad ned ning sẽn sak Wẽnnaam boola ka na n sɩd sõng ka-samdem la karen-biisi, bãngdb la bãng baoodba n na n tɛɛlba, bãng tɩ fo sẽn teed ne ning t'a bao bãngrã wɛ, a sẽn bao bãngrã la a sẽega n paam yel-sõm ning fo me na n paama a buudu. A ned sã n bao bãngrã n paam yel-sõm tusri, fooga tɛɛndã me na paam yel-sõm tusri. A sãn sẽega n paam yel-sõm million, fooga tɛɛndã me na n paama a buud me. Wẽnd tɩ tʋm yeelame sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tɩ ned ning sẽn yɛɛ sababu n tɛɛsa to t'a tʋm tʋʋm sõngo, yẽ me tara tʋʋm tʋmda yel-sõmda buudu. B leb n yeelame yɛsa tɩ ned ning sẽn prépare jihaad zabda, ned rɩɩd jihaad zabre tɩ fo prépara n da wod moasg n kõ, n da sʋʋg n kõ, n da tãp n kõ, n da zab teed n kõ, t'a na n tʋg n zabe. Rẽnd ned sẽn dee fo teedã n tɩ zabdẽ wã, a sẽn na n paam daraja ninga fo me tara buudu. Bala sãn pa fo sõngrã yĩng yaa, a pa na n tõog zab ninga sẽn zabda wã. Rẽnd karsama bɩ ya karen-biigã me sã n pa fo teelgã la fo sõngrã yĩnga, a pa na n tõog n paam pãn-kãnga ye, a pa na n tõog n taasame. Rẽ gɩ tɩ Wẽnnaam pʋɩ wotone tɩ tʋʋmdã meng tara daraje, yãagda me tara daraje, tʋʋmda soab tara daraje, yãagda me leb n tara daraje. Ad Wẽnnaam yeelame tɩ neb ninsb sẽn teed Wẽnnaam dĩinã tʋʋma yãkdb arzɛk n maan neerã, b rãmb yaooda bɩdmame, b rãmb keoora yalmã wʋsgo, dẽnd b rãmbã yaooda bilg n taare, ya wala ned sẽn dɩk kabila yembre n bʋde tɩ kabila buls n yɩɩs kaafo, tɩ kaafã yiki n tog n weg zutã yopoe, zug fãa tara kabiis koabga, bɩ maana kabiis kobs-yopoe. Tʋʋm sõngã yen tãa yel-sõmde yaa kobs-yopoe la Wẽnnaam na n kõ foogo. La Wẽnnaam yaool n fãoodame kʋta sẽn data soaba, wallahu wasiun alim. Ay, Wẽnnaam sãn n bokã, Wẽnnaam kũunã yalmã pa bũmb sẽn na n kʋ tɩ sa ye, yaa ned fãa reegre n nafa meng bala. Dãmb sã n yaa woto, bɩ ned fãa yik n tʋm tʋʋma, bãng bargã tʋm b tʋʋma, tɛɛnbã tʋm tʋm b tʋʋma la Wẽnnaam maan ned fãa gilla segl sõngo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وانا ريغرتم سما وانا يافر سنوب رمبا لا وانا زيك درجة وانا باسر فاجي لسيغل سومو وانا سومو نبان ربوبو لا وانا سومو نبان رتيرو وانا سومو نبان ربوبو لا سومو نبان ربتيرو وانا سومو نبان ربوبو لا سومو نكر بيستيرو وانا ما نفاجي لسيغل سومو إذا موين با لركبسام نملا دينا تاهلبا وانا باسر سيغل سومو وانا نيوبرام غباركا karen-biisã me sẽn pʋgd n kelgde n baoor bãngrã kõbg toor-toore, wẽna kʋr bãngr yaa bãng nafa, wẽna ning b rãmbga barka. Dĩinã tɛɛdbame, yãkd b arzɛka, n dɩkd b yão pãnga, n dɩkd b wakato, n tikd b naam tõkr kõbg toor-toore n na n sõng Wẽnnaam dĩinã, wẽna yao ned fãa gilli, wẽna zɩk ned fãa gil daraja, wẽna ma ned fãa yik b vɩɩmã barka, wẽna sõng ned fãa gilli n zẽka n maneg yɛla dũni ka la alkiyooma. Dĩinã taoor da wẽnna paas barka, dĩinã tɛɛdme wẽna maana b segl sõngo d nin-kẽem sõmsã, Wẽnnaam wogl b yõya la paas b laafɩ Wẽnnaam tũudem pʋgẽ. D jeunesse me, Wẽnna paas b pãnga, Wẽnna paas b énergie n baood b bãngrã pʋgẽ bɩ Wẽnna lok b ne bãngre, n baood b arzɛk, Wẽnna lok b ne arzɛka, n baood b laafɩ, n baood b pagba, ned fãa me muraad ne Wẽnnaam, Wẽnna bilsi muraad n kõ yã, Wẽnna paas n segl sõngo. D tẽngã taoor dãmba, Wẽnna paas barka la Wẽnna sõngba ne tẽngã zãabo la tẽngã teelgo, Wẽnna raoolba la Wẽnna koglba la wẽnna maanda b gũudum zamaana nin-buiidã, wẽnna paas b segl sõngo, wẽnna zems b taaba, wẽnna zẽk n lis loongã la a faa kifdo, wẽnna zẽk n lis loongã la a faa kifendo, wẽnna yãnge wẽn yembgd zamaanã wã la yãmb nabiyaam sũnna d zamaanã wã. Den taoor dãmb sẽn yaa lislaamba, Wẽnna yaafb la a yaoolsba la a nuurb gãase. Tõnd me yik tɩ n vɩɩb rãmba, Wẽnna maneg tʋʋmã n kõdo la a wogl yã la a baasd ne liimoongõ. Wẽnna paasd fãa gilla segl sõngo. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم ربنا آمنا في أوطاننا. اللهم ربنا آمنا في أوطاننا. اللهم ربنا آمنا في أوطاننا. اللهم ربنا اجعل بوركينا فاسو آمنة مطمئنة، سخاء رخاء، وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.